kunyit. Stop madamel roko nyit. Maan roko. Lamun sing maan roko, roko gelah nyit. Aduh. Eh, Déwa Ratu. Suksma niki, to. Titiang polih galah ngaturang ayah. Yadiastun nadak telepon. Sareng Jero Wayan. Ngayahnya loh ke Pura Dalem Mas gitu. Jam 8 nyén teked gitu. Déwa Ratu jam 8 teked dini, Déwa Ratu suung gamlung. Ternyata jam 12 mara pesu. Tapi ten napi nggih, luar biasa semeton titiang iriki. Sira ten uning. Désa Mas, désa yang luar biasa nggih. Désa yang maju. Ih, di sektor pariwisata dan sebagainya. Pokoknya tepuk tangan untuk Désa Mas nih. It's the best. Oi. Oh, presiden namun yadnya. Kudang bulan sampun niki ngayah? Bulan, kuda 1 juta. Pipis kini dong arare ini. Nih, sadéréng lantur, lugrayang dumun titiang aturang panganjali. Dumadak dumadé, prasida labda karya, mangguhang karahayuan karahajengan sareng sami, nggih. Om Swastiastu. Adi Hindu? Ten sami Hindu niki. Masa ten semangat, titiang kémanten saking Tabanan mriki semangat. Oh, masa ibu bapak, gusten titiang, suryan titiang, semeton titiang sami ten semangat nggih. Tunas titiang malih pisan. Sira kayun nyawis Om Swastiastu titiang dengan penuh semangat. Tunas ican titiang ring Ida Betara Sesuunan sané katuran yadnya, katuran wali, pang ipun sugih. Ané bani sing masaut lacur. Wawanin malih pisan. Om Swastiastu. Bakat uluk-uluk menyemu mas tuh sih, doh. Ya saja ulian orang Om Swastiastu, gua sugih aluh majalan, majujuk di jalan. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Sing magaé-magaé nyén ngamang sugih. Doa harus dibarengi dengan kerja keras, wau prasida sugih, nggih. Oh, sebaliknya, makarya kémanten ten éling ring Ida Sang Hyang Widi. Boros. Oh. Oh, sembahyang manten ten makarya, nyangetang masih. Apa angon, nggih. Oh, pokoknya apa harus seimbang niki. Sadéréng lantur lugrayang naler titiang perkenalkan diri dumun. Pang ten uruh ring rupa, ten uruh, uruh ring aran, ten uruh ring rupa. Ah, tahu wajah tapi tak tahu nama, nggih. Tiang perkenalkan diri dumun, mungguh ngadan titiang, titiang madan Iluh. Adi penasaran gati Iluhnya? Adan titiang Iluh Ayu. Emangnya saya ayu ya? Adan titiang Luh Kenjir. Adi kedék. Ah, wah, apané kenjir ibu? Melang kedék, bu, tiang aja jah ibu kedék. Belum keluar kedék, kik, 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 bedane crit, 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 crit. Nika ampun, Pak, pasti lihat pikiran apané kenjir. Wénten sejarahné nika, adan tiang Luh Kenjir. Adan tiang Luh Kenjir pemberian orang tua titiang. Pekak titiang madan I Wayan Kuat. Ibu-ibu ni pun lén, bo. Mungkin kuat nih. Begitu lah panak besik bapan tiang, bapan tiang madan I Gedé Lantang. Wih, lantang nih. Mau matakon nanti kita kak ngaé adan jorok orang janak masaut kak tiang. Yé, nak ngaé adan tuh ada suksemané lu. Apa suksema adan jelék kéto? Pekak adané né I Wayan Kuat, pekak tekén kumpin lu pang kuat, pang siteng, pekak nyalanin idup ané rumit di gumi. Oh, bapak yang adi Gedé Lantang, kadang jorok. Ih, pang gedé bayuné, pang lantang tuuhné. Nah, yén titiang Luh Kenjir nika artiné semangat, yén jumah titiang ring Tabanan wénten nak majalan becak cek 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 cek. Matakon nak lingsir, kija tuh Luh Kenjir saja. Artiné semangat. Maka titiang mriki semangat sambilang titiang rereh jodoh. Ya, umur titiang wau 26 tahun. Ten percaya bapak. Liwat bedik ya, nggih. Mara liwat telu. Nggih, 30 maksudnya. Aduh, pokoknya kénten ampun, tapi biar keadaan titiang Luh Kenjir, tapi tiang ada wénten ngomong Luh Kenjir. Tiang biasa dipanggil BCL. Ini BCL? Tahu BCL? Oh, BCL. Pidan kan. Itu loh artis itu loh, Bu, BCL. Oh, Bunga Citra Lestari, terima kasih ya. Wih, cantik nih. Ternyata ibu itu cewek BMW liu dini, wih, ini, bin. Ini jero nih loh. Ternyata cewek BMW, BMW ini dah 30. Uning cewek BMW. B, bahenol. Ais. M, montok. W, oh, gedé nyonyoné. Aduh. Tiang nih panggil BCL Bunga Citra Lestari, wih. Nak truna-truna kéné latihan di Balai Banjar di kampung tiang, tiang mulih srét. Nih, stop BCL, stop BCL. Wih, percaya diri kan. Set, hai, gitu kan. Kéngkén kabar BCL? Baik, baik, makasih ya, tiap orang tuh. Aduh, orang makasih ya, soalnya kamu manggil aku BCL, gitu. Masaut aja unyang sebarang. Maaf loh, BCL tuh artinya bungut cilantang. Kadén nak Bunga Citra Lestari ternyata bungutnya orang lantang. Tapi ya nggak apa-apa. Jangan lihat dari casingnya gitu, nak orang. Wih, ternyata driki wénten nak truna ganteng. Wih. Wih. Ayo, ayo kita mayunan yuk. Ayo. Ah, ih, ternyata gantengnya Ayun. Ayun, Ayun namamu kan? Teng. Ah, kerjaannya Teng gitu. Déwa Ratu. Umi, Ami baru kedék aing ganteng nih. Oh, cium, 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 cium. Tapi jejeh anak ini matunangan. Dia masuk. Udah kerja? Udah kerja. Oh, syukurlah udah kerja. Berarti misi, oh, ya, nu sekolah sing bani, Bu. Bekelné 50 tali kén bapakné. Ajak matunangan Déwa Ratu. Mau nge-WA paket lah. Mau nelpon pulsa lah, paling maget nginbox. Terus ngorang ini, "Hey Beb, kita jalan yuk." Ijo ajak melali paling ke peken, bayah basang, beliang jagung metunu. Bong, bong ngenyain Ayun. Ambil, tapi pada teteang kenyemnya manis saja, no. Ih. Engkén. Hei. Dengan tiang ketemu Ayun, semua ada rasa di hati Ayun. Makenyem manis kén tiang. Ih, kenyemné. Aduh. Ya, nak Ayun nyidang makenyem manis, yang tiang ten nyidang makenyem manis. Tiang uling Tabanan, tapi tiang keturunan Bugis. Ten nyidang makenyem bungut tiang bujuh, Bugis. Sing bani ya Ayun. Dan tiang seniman, walaupun seniman otodidak, pragina awag-awagan, yang ngalih jodoh pang patuh ya lagu pragina, ngalih jodoh penabuh. Ah, pang nyak cocok gitu. Ya tiang takut yén bapak-bapak dini awak nyain tiang, tiang nyah, ya bapak ini pasti ngelah rabi nggih. Udah rabi, Pak? Siapa pesan nih? Agus. Agus. Kelas kuda, Pak? TK. Ternyata bodin bapak tuh Déwa Ratu. Cara Yakult. Kan ya kayaknya Yakult tuh artinya kecil tapi membuat sehat gitu. Sing ada yang ini. Opa, oh. Tapi yang cara bapak tuh tiang ten nyak, Bu, pasti ngelah rabi. Tiang ten nyak ngenyain nak ngelah rabi. Nggih, oh ya nak nemenin nak ngelah rabi, napi ada nih, Bu? Nah, mau mitro. Tiang ten nyak karena tiang ten maca lontar, kéné munyi lontar. Ayo, madua para gamya gumana kojarnya yang memurup papa neraka jagi kapangguh, kéto munyin lontar. Adi bengong ngerti napi ten? Oh, ten ngerti. Pang sami ngerti nggih? Janganlah kamu selingkuh, karena selingkuh itu perbuatan yang nista. Kalau kamu melakukan itu, hidupmu akan sengsara. Berarti yang tepuk tangan berarti setuju. Ané sing tepuk tangan berarti demen selingkuh. Makanya titiang Luh Kenyir ten nyak selingkuh. Dia nak liu. Dia nak liu selingkuh, gebu-gebu mateh. Saya sakan ya titiang ngeriki ngalih jodoh lén. Aku ngalih. Ini lakun tukang kecek. Ih, kamu ngalih di truna, ngalih gongkek. Aduh. Aduh. Kadang gongkek magaé di PU, bilang ikut jalan. Pokoknya aku persembahkan satu buah lagu khusus untuk gongkek. Ah, tuk nah, tuk nah. Wah. Gongkek sayang, mai pakin jadian. Ayo dah gongkek sini dong. Dini negak di samping tiangé. Ada né kaorang tiang kén gongkek. Mara tolih gongkek ternyata Déwa Ratu. Bagus, sedang bagus nih. Uning sedang, selem denges maksudnya. Tapi manis gongkek, tenang aja. Gongkek sayang, gelut jebang kiang tiang. Ayo dong sini. Apang inget gongkek ngelah tunangan. Bén ada orang kéto nguntut gongkek kéné ledep ada tolih kéto jeg bosné ngetél. Sekarang, sekarang. Yuk, yuk, yuk. Tiang demen tekén gongkek, boya ja demen tuah di munyi. Sakéwala uling dasaré ati. Tokek dadén. Ambukti tresnan tiang tekén ragan gongkek. Hidup semati, sumpah janji sekala niskala. Yén gongkek sugih tiang bareng, yén gongkek tiwas ampura tiang sing bareng. Nyén bani cara jani nak onyo nak ngalih pipis. Tapi tenang aja gongkek. Gongkek, bé, ngeling mara ké tiang, eh. Adi ngeling, adi, kasihan. Eh, pangkan gongkek kén aturin tiang lagu, eh, balik gede, biarpun tengah lemong iki. Niki mangkin titiang lagu titiang saking titiang Luh Pinggir untuk ida dané semeton titiang sareng sami, nggih. Ayo. Duduk. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Liang manah titiang sida kacunduk mangkin. Perkenalkan, wastan titiang Luh Kenjir, titiang Désa Rai. Kadang dadi liku di kéngkéné, tiang dadi menteri. Titiang mriki wantah jagi menghibur. Nanging Tiang ten sué, tiang cauh-cauh. Wénten titiang ngaturang ayah iriki ring Taman Mumbul. Ngiring minakadi Ida anaké lingsir. Ida Dukuh Suladri sané kalintang wicaksana. Madué lantas oka. Adé rai. Ya. Delikang matané, delikang matané. Oh, sampun delik melontar tadi. Pedas, Bang, pedas, nak jegég. Oké. Binatang film pesu. Bintang film, lo binatang film. Cang lah, cang lah. Alah, utang, lah, utang. Wénten malih. Eh, adi serayang serujung. Ah? Adi serayang. Bayu gedé tawangé. Oh, gedé. Lén, lén asané. Lén asané. Yén ngigel di daerah Ubudé lén. Ubud, masih Ubudé. Cang lah. Ubud. Ubud. Yén sing jangin, jelek bungutang. Adi jelek. Ija ngigel di Ubud. Kan misi, eh? Di Ubudé. Budé. Pang kuda ngigel, pang kuda né. Tumbén jani liu nak mabalih. Oh, tumbén, oh, atep nak mabalih, nyaman nak karya. Rani ngigel. Ah. Di Pura Delodo. Ceng kelod. Nah, kelod tuh. Jangan balik. Bener, bener, bener. Tuh. Ah. Kelod. Pidan ngigel. Ah. Lagi mabalih tawang. Jangan. Jangan nenem. Jangan nenem. Mangku dadua. Bukan tuh. Nak mabalih dadua. Bodoh. Karéné kuluk. Nah, jadi tombol karuan pemedek, eh. Sing kéngkén. Kéngkén. Dirai. Ah. Oréné panitiané, Pil. Oréné kéngkén. Yén ngigel Calonarang, ah, gantung, mé, gantung. Adi gantung. Kéngkén nang ngigel. Nah, kawang. Cerewet. Ibi ngigel di Sanur. Kéngkén. Mik kéné banget. Kéngkén. Ngigel. Hah? Di rangkiné. Hah? Tes, tes, terus. Bungutangé setrum tuh. Apa bungut terus bisa? Ija jang, ija jang. Cuma. Amah kuluk tuh. Taman Wih. Luung gamelané nyak ngigel. Luung. Lu, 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 lu. Emang cang dulu lagi. Emang cang dulu. Nah, ada nih dulu lah. Atur pakéling titiang, majeng ring sané polih amongan, pacang makta inggihan watangan. Irika panusangan dué irika ring ajeng pos pecalang, tunas titiang mangda bakta rauh ring pasar. Dirai. Ya. Sané polih tutus ring Mongsi kasarengin grup makasami, tunas titiang mangda makta panusangan dué rauh ring pasar Désa Mas. Inggih, matur suksma. Iya. Watangan di kal pesu. Sing. Cang takut mulih. Adi takut mulih. Liu ngentasin sema. Eh, sing ja watangan pesu. Tawangi watangan ajak kija. Apa tuh? Ajak ke peken mana mau belanja. Belanja. Padahal tuh ke pasar gitu. Tugasné cang ngigel di Klungkung. Ah. Anak ngaba watangan. Begitu. Watangan negen. Ah. Utah-utah. Apa utah? Ané negen. Hah, begitu? Kadéna watangané mabu. Ternyata watangané ngentut. Enam. Loh, loh. Ternyata Karya Agung ini, yo. Hah? Begitu. Bumi seni, bumi maju. Ada dah? Kayang kéné misi aksara suci. Kayang panggungé. Cén. Aksara ong. Ong. Ongkep sing misi kipas. Ong. Kampus. Sambilang matembang panggung. Aduh. Rai. Jelék-jelék katin cai lo deh. Eh, nak kéngkén di luar tuh. Aduh. Kéngkén ké. Aduh, pasti tensi rendah, oh. Terus magadang, terus magadang pasti. Eh, normal, normal. Oh, madué vertigo? Hah? Madué vertigo? Apa madan vertigo? Vertigo, tiba-tiba lempuyangan. Eh. Oh, madué penyakit gula? Gula? Gula 2 kilo. Adi 2 kilo? Gula tak orang. Penyakit gula, diabetes. Men dadi lempuyangan. Tidak ini. Ya. Ngidih tulung jo. Ngidih tulung apa? Sing maan nasi kotak. Sing nawang lok, mara pesu ngomong nasi. Sejuk. Mulai jam 4 jam jalan uling Buleleng. Jam. Ujan bales. Tumben ujan. Apa tegai mai? Ujan yéh ulung. Ujan nak mulai yéh ulung. Yén pis apa nak natakin? Apa tegai mai? Motor Varia. Vario. Baik Varia Jawa, Vario cicing ni. Oh, artinya yang di Bali A, di Jawa O. Bali A, Jawa O. Modelnya di Bali Sugriwa. Jawa Sugriwa. Arjuna. Arjuna. Nyonya. Nyonyo ah. Bes buang-buang, buang. Sing buang. Ai pidan aja ngigel. Selalu ngalih nak muani, sing betak janda, Nyai. Eh, nyén janda. Lu nyai janda. Eh, nyén janda dong, awak orang cang janda. Apa tuh adanya? Cang sing janda. Apa adanya? Balu. Patuh. Cang tutang cang. Béh, tengken. Di umur 65 cang sing nganten. Béh, sing laku. Sing jekik sing takut cang janda yang sing lah panak uliangnya cang. Dokter orang kata ngang cang sing nyak. Udah melengah. Dokter hewan. Dia melengah. Setiap masalah pasti ada solusinya. Enggak. Apalagi ilmu kedokteran semakin canggih, batas yang dadi ngelah panak tuh CGT. Apa CGT? Cenik gaé tuh. Kengken. Ada solusinya. Ada solusinya. Kawin suntik. Kawin suntik. Ah. Cang. Oh. Dewa Ratu sing ning hotel di Buleleng. Kengken. Di Bondalem ada nak kawin suntik godel kan. Sampai kawin suntik sing godel kan. Wong cang, wong. Nah, menghina ke dini merberang jelek cang orang janda, janda. Ampura gong kek. Gongkek, gongkek. Padahal lu kerja orang janda ampura nih. Ai, bas gaman sejarah janda aja lah takon. Kengken sejarahnya. Ulian cang dot sugih. Dot sugih? Heeh. Cuma nyai lajur. Heeh. Begitu. Iya, kan? Iya, ngalih matua sugih. Itu cang deh. Iya. Di Karangasem. Yo. Oh. Wih, matuan tiang, Dewa Ratu sugih, meliah sing kuangan tai. Tai Bang Mama. Masih kuang apa? Sugih gitu. Oh, maksudnya kan kita yang pengantin janda sugih makan enak, tidur. Ah, pokoknya enak lah. Tinggal makan, tidur, makan, tidur. Oh, tapi ternyata sing saja. Adi itu? Oh, makanya tiang nunas sing alit-alit jadi ini bajang truna sami semua anak-anak tiang nunas, tiang minta jangan kalian melakukan pernikahan dini, jangan melakukan pernikahan sebelum kalian cukup umur, sebelum kalian punya penghasilan, karena itu neraka bagi hidup kalian. Oh, gitu. Sing dadi kawin. Eh, karena udah, pokoknya apa sing lakukan kada cang. Bang, baik, baik. Eh, oh, baru suun mesakapan tuturin aja batuannya. Udiang ini. Kayaknya, eh, lo, lo, kayaknya dingahang tutur mémé nih. Nggih, mémé, awak belum udah di desa. Mulai matuan saya ngomong. Eh, lo, lo, kayaknya ada lo nganten mémé, ke mémé nih, lo, karena mémé mulu sugih terjadi pidan, ada mémé sama apa, Dewa Ratu, japan mémé bangun, sama nyakal. Cerewet, kita sakit baju. Gitu. Botol ngilem. Gitu, gua matuané. Orang ini cang bangun jam 4, cang berusaha lo bangun jam 4. Jam 4 bangun, bangun kundiang. Mau pupur menci selfie pules be. Durah taruh. Wah, lu pidan nganten. Yén matuané bangun jam 7, iraga jam 6 subuh bangun. Langsung ke dapur. Kemudian? Ngai hanget tek komporé. Ya meluap ya hangeté. Teka matuané lu seduh ya. Di matua seduh. Seduh téh apa kopi? Oh. Kadén siap, seduh. Oke. Tuh, bau uliang lah dah. Enggak, uliang. Jadi nggak ada apa? Ay, makan nganten bé nang tas ya. Bé nganten. Oh, di Gianyar. Iya, jadi nganten. Di Gianyar beda. Di Gianyar. Belajar dari pengalaman. Dulu mertua cerewet, saya yang kalah. Akhirnya saya berpikir, gimana kalau saya yang cerewet biar mereka mengalah? Oh, jadi nyai cerewet. Iya. Gunanya ngalah. Oh, begitu. Kayaknya cang kurang siapa luar negeri. Oh. Iya, cang kurang cara kan. Papa, papa. Oh, papa. Tuh, aduh, ngapa nih? Adi piring sing, papa. Yé, cuma mesakapan ajak cang orto kurang cang. Papa, papa, pokoknya kita harus jadi orang sukses. Yang empat antara ke pasar, ke pulang dari pasar, bantu aku masak, bersih-bersih rumah, kan, gitu, ah. Oh. Begitu. Yang begitu, nasi Akhirnya apa? Ngalah ya. Ngalah. Heeh, matuan cang ngalah, kurenan cang ngalah. Ngalah makejang. Kos ya. Di Denpasar. Sing. Men. Di Merajapati. Bangké adané bangké. Suud ngorang kéto. Alah. Suud ngorang kéto. Aduh, Déwa Ratu. Kéngkén? Ada pocongan ini. Cek. Tuh. Pocongan. Cang sing juari mulih ka Buléléng. Adi sing juari? Patpat ngliwatin sema. Hah? Hah? Cang sing juari ngliwatin. Sing juari sing bani kita nak ngomong sing juari. Hah? Sing juari. Jani nyalon larang, ben sep ada nak kéné tasan. Nah, ibu, orang ija ngayah di Pura Dalem Masé. Lékék di Ubudé aké ajak. Di Ubudé. Kayak. Nah, orang ini Mas Ubud gitu. Suwun, ya. Engkén, engkén? Adi misi nyeruyung gitu. Pang sing nyai ngunap. Ajak ngigel, mecéh-céh matané né, cara bangkung buang. Iya, apa petang dina sing pules. Suud muntu magonjakan. Nah, saja-saja lo. Suud muntu iraga magonjakan, makedekan, makangin, makaulu. Ada lantasan apa sareng lakar raosan lo. Mati rai rungu jani. Nah, sayaga, sayaga tiang lo. Apa lakar sarat laosang lo, tau, tau, tau. Ring pasraman mumbul tiang magenah. Ada lantas lo dini. Ajak mau di pasraman mumbul, sing gitu. Ngiring Ida Bapa Guru. Dang Déwa Ratu, ada lantas ané iring, ada lantas apa guru ni luhé sing gitu. Ampura sugra pakulun pang sing titiang kacakra bawa. Ida guru luhé sing jadol lén, I Dukuh Suladri sing gitu. Ngaringuang sakancan weburon. Nah, tugas tiang, tugas luhé dini. Sing jadol lén ngerunguang sahananing beburon ané ada di tengah alas mumbulin itu. Itu masih tetumbuhan. Pang sing sayan-sayan musna, pang sing sayan-sayan apa adané lah buron tetumbuhan. Itu loh. Sarwa manah mentik. Ento buron lintang makagama. To nak makejang kalintang apa adana, maguna madurgama sisin alas apa nyenangkas i macan, i kidang, itu masih tetumbuhan to i bingin, i ancak makejang. Nak makejang to nyen ada gunané lo. Ané ngonin tiang sing gitu lo. Ada lantas i guru. Déwa Ratu dini di alas mumbul. Nyén juari ke dini Ida, sangkaning Ida kalintang wicaksana. Nah. Da ja kén iraga kén tiang kén ilo, ané kén tiang dini dadi apa adan dadi panyeroan. Nampingin ilo kén pisaga makejang, kén anu sadaging nyama dini di mumbul makejang Ida ledang, suéca.